Guys, if you're looking for some premium yet sober belt, this is the video for you. तो आज बात करेंगे अलास्का डिजाइन की। अलास्का डिजाइन वैसे तो एक टेक्निकल टर्म है। यहाँ पे डिजाइन का मीनिंग उसके सरफेस की फिनिश या फिर उसके टेक्सचर से होता है। अभी जो अलास्का लेदर है एक टाइप का नेचुरल ग्रेन लेदर है। नेचुरल ग्रेन मीन्स ओरिजिनल लेदर टेक्सचर। अभी दिखने में तो काफी प्लेन और क्लीन होता है, but due to Alaskan finish, it has a very unique shine on it. अब ये जो बेल्ट है वो अलास्का टाइप की फिनिश में बनी हुई है। And this is a 2-in-1 belt. That simply means the single belt you can combine with two different color of the shoes. अब ये जो मेटल का बक्कल है वो भी काफी प्रीमियम है। And the twist and turn mechanism of this buckle will allow you to use both sides of the belt very easily and conveniently. So as I said previously, if you're looking for some premium, a sober belt, this is the belt for you, Alaska.